Kubhubhe abantu abalishumi kwingozi phakathi kweteksi nebhasi eStanderton eMpumalanga. Namhlanje bafuduselwe kwiziko eligcina imbacu abemi bangaphandle nababezinze kwiziko iDiakonia eThekwini nalapho kuza kuphononongwa iinkcukacha zabo zokubakweli. Imbethi Manqindi uXolisani noMeva Ndongeni ulwa umlo wakhe wokugqibela noChumani AK47 Thunzi ngomgqibelo. Sinibulise emakhaya ukanti Ntambi Ndodwa Ntamba Nophumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwesandla. Liyaqhuba uphando ngokusweleka kwabantu abalishumi kwingozi yeteksi nebhasi eStanderton kwiphondo laseMpumalanga namhlanje. Sebe lokhuseleko loluntu kweli phondo lithi onke amaxhoba asweleke kule ngozi ebekhwele kwiteksi kuquka nomqhubi. Ujike yaba indawo yentlekele namhlanje uhola R39 phakathi kweStanderton neMargason eMpumalanga ngethuba kusenzeka ingozi nethe yasuba imiphefumlo yabantu abalishumi kuquka nomqhubi wesithuthi esoluhlobo lweQuantum. The cause of the accident we are yet to establish, but we can assume and say because we know that this area is misty in the morning, but our road engineer will establish and give us exactly what happened. What I've been briefed upon is that the registration of the taxis, it was registered from Limpopo, not here in the province. Omnye uswelekele esibhedlele ze omnye waswelekela endleleni eya esibhedlele ngokwengxelo kukwavakala ukuba lohola wendlela ubukutyungelwe inkungu. We need to sensitize our motorists to have tolerance. We are now in winter times, there's mist, and I know because I was working at the mine as well. That's why I'm very touched. For some of them that have passed on, I know them. But I've learned that there's an animal on the side of the road. And I think there was a mistake somewhere in trying to avoid the animal. Maybe the accident happened. Ojongene nokhuselo loluntu eMpumalanga uJake Masai unabise ngobongoza abaqhubi ukuba baqaphele ezindleleni. We are continuously heightening our visibility in terms of road marking. That's number one. Also deploying our police officers, particularly our traffic officers on the road continuously. But we are urging our people, our motorists, to adhere to the rules of the road and behave themselves. Kungoku nje kulungiselelwa ukudibana neentsapho ukuze zikwazi ukufumana uloluleko lwengqondo ukanti nawo amapolisa aphanda isizekabani sale ngozi. Bangaphezu kwekhulu abafundi beYunivesithi yaseNtshona Koloni babambe uqhankqalazo besiya kweyona campus inkulu yale yunivesithi namhlanje kulandela ukungaxoli kwabo ngemeko yendawo abahlala kuzo. Abafundi baqale olu qhankqalazo ngomvulo ngelithi baququkile imeko abahlala phantsi kwayo bekwathi abaphathi beliziko abazithathela ingqalelo izikhalo zabo. Exam season, 4 years of no maintenance, 20 millions being paid, but we're not seeing the services that students deserve. Lungene kusuku lwesithathu uqhankqalazo lwabafundi bale yunivesithi nabalinganiselwa kwi-2,700 abakhala ngemeko abahlala phantsi kwazo kule campus ngelithi sele kuyiminyaka emine indawo abahlala kuzo zingaphuculwa. There's a student currently who has not showered, who's in this protest, not because they do not want to, but it is simply because the showers are not working. There's a student who must come here who is as equally qualifying and deserving of the opportunity to write an exam, but must come on a hungry stomach because the stoves at Unipen are not working. Kubekho ukruthakhutshwano ngelixa abafundi bezama ukungena ngaphakathi kwicampus enkulu befuna ukuthethathethana nabaphathi. Ukanti njengoko kuqalile ukubhalwa kweemviwo zesi siqingatha sonyaka, abafundi bathi bakhathazekile ngolibaziseko oluqhubayo.
These students that are with us here today have exams scheduled right this particular morning. We also have exams scheduled right this particular morning. Some have online exams, but they can't write because they can't get connectivity. They go to the library, it's too small, it's fully occupied. Abaphathi bedyunivesithi bathi bayavelana nabafundi abachaphazelekileyo kwaye basadibanisa intloko ukwenza amalungiselelo okwandisa ixesha lokubhala kweemviwo kwabo bathe baphazamiseka. The university is hoping that we can find a resolution with our students. We've got a very mature student body, and they've been very constructive over the last few years, and we're hoping that we can continue in that spirit. Ikomiti ejongene nemiba yale dyunivesithi kulindeleke ukuba yamkele uluhlu lwezikhalazo zaba bafundi ngomso, kwaye amalungu epalamente nawo kulindeleke ukuba ahambele le dyunivesithi kananjalo. Bafuduselwe kwiziko eligcina imbacu abemi bangaphandle nebebezinze kwiziko iDiakonia eThekwini KwaZulu-Natal. Usodolophu waseThekwini uCyril Xaba uthi oku kwenziwa ukuze kuphononongwe amaphepha abo, ukanti abo banamaphepha asemthethweni baza kuhlala kweli, ngelishwa ke abo banamaphepha omgunyathi baza kunikwa uphumaphele. Abemi bangaphandle bamemelela kurhulumente weli ukuba abancede abakhusele kunye nabantwana babo. Bakuthethe oku ngethuba belinde impepha ezibavumelayo ukuba babe kweli loMzantsi Afrika. We are tired, we are very tired. Our children, they are not going to school. We were safe. We are here since Monday until today. We are not eating. Let me say, we are not safe. We are not safe. Especially for me, I just ask, like the way they were saying, we give you like a 30 June to leave the country. Even to chase the people, we see from the long time, even in the Bible, the time when the children from Israel, they was going to Egypt. Pharaoh give them time to leave the country, not like you give people 30 days. Ukanti kufunyaniswe ukuba kukho abantu abanempepha mvume zomgunyathi. Laba benza ubugebengu abaqashwe uhulumeni abanika abantu amaphepha angekho emthethweni nabo kufanele baboshwe ngoba izo zonke izinto ezisidalela inkinga ukuthi kuqashwe abantu benze izinto engekho emthethweni. Inkokheli yeMarch and March KwaZulu-Natal isamile kwelokuba baphume baphele kweli abemi bangaphandle. I think we need a complete overhaul of our immigration laws, which we're happy because the government has started. And then we need faster deportation and people need to be verified. We also call on the Department of Home Affairs to do a complete audit of every single person that's in this country who's not South African. Usodolophu waseThekwini uthi sele benaso isisombululo kule ngxaki. We've organized buses, right? And as you see, the first one, they're there now. They will be transported to the refugee center in Morod, where they will be processed, all right? Because they must be processed. And but in processing, there are those that they may not be in the country legally, they may not have the documentation, so it means that they will then require to be taken through the court process. Sele kuphele insuku ezine belala phandle ababahlali kwaye bathi abantwana babo balala bengatyanga. Urhulumente welizwe laseGhana ebebhengeze ukuba iqela lokuqala labemi belalizwe abangama300 liza kugoduswa namhlanje kulandela izityholo zokubukulwa kwabemi bangaphandle bakweli loMzantsi Afrika, ukanti mnye ummi waseGhana namhlanje ukwazileyo ukufika kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo nobekulungela ukubuyela kwelaseGhana. No, it's not like maybe I feel like because of xenophobic attacks, that's why I'm leaving South Africa, but I can't stay here for long, and here's not where I'm from.
Yeah, so I have to go back home and rest there. I came here 2024. Yeah, 2024. So I just preferred to go back home. Yeah. Even I was planning to go back home last year, and there is a small situation happened at home. That's why I just say, okay, let me just wait for next year. Ibutho lokhetho eMpuma Koloni likhangele owasetyhini ona-30 eminyaka uYonela Saphepha ekholelwa ukuba unolwazi olunokuncedisa kuphando ngebholo lokuthutyeleziswa kwabantu nokusetyenziswa kwabo kwimikhuba yezesondo kwisixeko sakuGompo. Okhetha kwiphondo leMpuma Koloni bacela uluntu ngokubanzi luncedise ekukhangeleni uYonela Saphepha oneminyaka engama-30. uYonela ke ukhangelwa ngokhetha ngonxulumene nokokuba ancedise kwityala lokuxhaphaza amantombazanana nokunanisa kwabantu. uSaphepha ke ugqityelwe ukubonwa kummandla kuGompo, eMthatha kwakunye naseGqeberha. Singokhetha ke sicela naye nabani na onolwazi ngokokuba ukweliphi icala lo kaSaphepha ngokusiluma indlebe ngokuyimfihlo ze aqhagamshelane no-Lieutenant Colonel Nangamso Ndawule ku-071 351 7386 okanye uSargeant Mluleki Dibela ku-082 779 7134. Isithethi se-arhente ehlawula imali yezibonelelo zikarhulumente iSASSA uPaseka Letsatsi uthi le arhente iqinise iinkqubo zayo zangaphakathi ukulwa ubuqhophololo norhwaphilizo okukuze emva kokuba amagosa angama-43 akwa-SASSA ethe agxothwa ngenxa yokuziphatha kakubi. Ezi ndaba zidizwe yile arhente phambi kwekomiti epalamente ejongene nenkcitho-mali yamasebe karhulumente. We have upgraded our system. We no longer use the passwords. We use the biometrics. In this instance, it can be facial or the finger. And I think in the past, they would make an allegation once a password of a person has been used. They would say that they were not at work. Somebody took their password. But in this instance, we've made sure that you do the biometric, and you can't say if someone used your number or whatever. You can't say someone stole your finger or someone stole your head. You'll have to account how did the person access the system. Out of all these officials we have, we can tell you that 0.005% is the one which has been caught. I mean, if we have about 7,000 officials and you only have 43 who are trying to cheat the system, you'd understand that we work with a lot of money, and it's only a certain of them who are trying to cheat the system. Lokalitsatsi uthi amagosa ezomthetho ayaqhuba namaphulo okubuyekeza yonke imali ethe yabiwa ngaba basebenzi bakwa-SASSA abagxothiweyo kwaye kusekho nabanye abaseza kubanjwa. 10 officials who were arrested in Gauteng. The police are able to trace where the money went. Obviously, once we identify as SASSA that there's a fraudulent activity which took place, our role is to make sure that we package that and we give it to the law enforcement agencies. And I think the law enforcement agencies are able to trace where the money went to. Inkundla ifake isicelo sokuba omabini amatyala kaSergeant Fanny Nkosi adityaniswe kwinkundla enye ePitoli. uNkosi kufanele kuba ngomhla we-16 kuJulayi aye kuvela enkundleni yaseThohoyandou eLimpopo, ukanti uvele kancinci enkundleni namhlanje ngezityholo zobusela ukuba ngumqobo kwingalo yomthetho nokufunyanwa neembumbulu ngokungekho mthethweni. Accused has a case which has been charged with in Venda, Thohoyandou, where he'll be appearing on the 16th of July. It is the state's intention to apply for centralization for that matter in Thohoyandou to be joined to the one here in Pretoria. And for these reasons, the state is requesting a postponement. Ukanti amagqwetha alo kaNkosi arhoxile ekumeleni kweli tyala kwaye uNkosi kulindeleke ukuba avele enkundleni ephakamileyo ePitoli kwiveki ezayo ukuqhubeka nokwenza isicelo sebheyile esakhatywayo kwinyanga ephelileyo. We, after putting up the advice, client did not give us the instruction to proceed with the
appeal of the bail refusal. And it's for that reason that today our intention was to make an application to this court to withdraw from this matter with that firm that had filed the notice to appeal to come onto the record and to seek to centralize the matters. Lo wayesakuba intshatsheli yehlabathi kumdlalo wamanqindi uXolisani Nomeva Ndongeni uyawuvala umkhusane njengembethi manqindi ngomgqibelo nalapho ezakube silwa umlo wakhe wokugqibela noChumani AK47 Thunzi. UNomeva uthi sisigqibo esingalulanga esi sokuyeka amanqindi kodwa uthi ixesha lifikile. Lo mntu uzakubanjelwa kwibala iYan Smarts kuGompo eMpuma Kapa. UNomeva uza kube ehlaba okwegqibela kulo mgqibelo nalapho eza kube ewuvala umdiyadiya njengembethi manqindi. UNomeva uwakhenkethile amazwe ebetha ikoro ebetha neembambo kwaye uwangqingqisile amadoda aliqela. Le nzalelwane yakwaBhaca neneminyaka engama-36 ubudala ikhulele eziphunzana nekulapho iwafundele khona amanqindi. Uyabathembisa ke abathandi bamanqindi eMonti ukuba baza kubhema bakholwe ngomgqibelo. I started boxing in East London. I dreamed of finishing boxing where I started and make people that did not get the opportunity to see Nomeva fighting, because I've been fighting overseas for the past 6-7 years. So now I decided, okay, sharp, let me do this for people who hear the name Nomeva, hear about this Nomeva, but now when Nomeva decides to hang his gloves, come and do the last fight for people to see. UNomeva ukhuphe umyalezo awubhekise kulowo aza kulwa naye uChumani Thunzi esithi wabethwa mntu wenye indawo. Whether Thunzi comes as a southpaw and decides to come as an orthodox, I've been around, so I know everything and I won't be surprised by whatever he can bring in the fight. UNomeva ube yintshatsheli yehlabathi zihlandlo ezimbini kwaye ngo-2016 waba imbethi manqindi yonyaka. Uphumelele imilo 833, wabethwa kwesibhozo ze wangqengqisa amadoda ali-19. Phume esibhedlele kwedini, amayeza wagqibile. Xolisani Nomeva Ndongeni. Yes. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Chochubekho mamqwathi nomamzango ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu nakubethina ngegama lam ndikuThabile ke ndiyinzwakazi yabathebo kubanzi masijongeni ke yenjenje kaloku iMozulu mbukele ke sisiphawule kaloku ngawo ke umfanekiso wokuqala nokugxila ngokuqatha kwiziganeko zethu ke zemvula umoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika na uyaphawula apha ekhayeni ba noko kusibekele kakhulu phantse zonke nje indawo ezizinze enqamini yoMzantsi Afrika phakho Priska kwasekuseni futhi lonkwankca nendudumo zibekwe kakhulu ufuna nqwa ke phofu kulo lonke nje elapho eFree State kuyanetha nje phantse yonke la mini yangomso kanti ke bethuna amaqondo wethu okutshisa kaloku aphansi naphezulu ke sithi sivule ngephondo lokuqala phondo elo kaloku ke yiMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke zelaphondo nawo umbukeli kubikiwe kakhulu ezo ziganeko zokuxhaphaka kwezo ntshizane futhi ke zikhashwa zindudumo mpela apha kumbindi nentshona kwelaphondo ndawo ezifana phaya kaloku koJamestown kaLadokwe futhi napha kwimpuma yelaphondo ubusemthatha kwasekuseni futhi uvuswa ziziganeko kaloku zemvula futhi nendudumo ngo-10 degrees kanti ke futhi benjenje phondweni ke mbukeli laseFree State ngamandla mbukeli wami kwindawo ezininzi ke zithanda ukuphakama kwelaphondo phaka loko Sasolburg kwasekuseni futhi ingqele ngenxa yokuncipha kakhulu kwamaqondo wabo okutshisa phansi ekuseni ngomso bevuswa ngo-5 degrees kanti ke baphila ngoluhlobo kwelaphondo lapha kaloku entshona koloni kwindawo ezininzi ke zikufutshane kakhulu phaya elinqwemeni njengapha koFredendal buse-Worcester napha eKapa lodumo kwasekuseni futhi ngomso kuye kaloku ke la 14 degrees benjenje mbukeli ephondweni ke lapha eNorthern Cape kwindawo ezininzi ke futhi kumantla kwelaphondo phaka kaloku ko-Upington kwasekuseni buseKoromani Kimberley futhi ziziganeko zentshizane futhi zithe gqa kwasekuseni ngamaqondo phansi ka-10 degrees benjenje futhi mzontsundu ephondweni ke laseNorthwest kwezo ndawo ezininzi kwakhona futhi kwintshona namazantsi kwelaphondo njengapha kaloku koTaung ekuseni futhi yinkwankca nengqele futhi neziganeko eziqatha zemvula ngamandla futhi ekuseni ngo-9 degrees kanti ke futhi baphila ngolu hlobo kwelaphondo lapha kaloku eGauteng ngamandla kwindawo ezininzi ke bapha kaloku koThembisa Alex napha koSprings Carlton kwasekuseni futhi qaba ngamafu kakhulu amaqondo asephansi
futhi ngo-7 degrees mbukele ekhayeni inyuka nami ngokubanzi isiphawuleni bethuna ke futhi elapho ndila phaka lokho Limpopo mpela ke futhi kumazantsi nentshona kwalaphondo phaya indawo ezininzi ezifana phakathi koThabazimbi futhi naphaya embindini kwalaphondo njengaphaya kopulukwane kwasekuseni futhi bavuswa ngulo moya ubhudla kakhulu uphinde kufefe kwasekuseni ngenxa yakhe ke la 9 degrees kanti ke futhi nansi imozulu kwiphondo laphaya eMpumalanga kwindawo ezininzi ke eziphezulu kwalaphondo busembombela umzekelo wasekuseni lapha koSikhukhuza napha ke kumbindi futhi emalahleni kwasekuseni futhi ngamaqondo phansi ka8 degrees vume ekhaya ndiyivale ndisonge nam imozulu yephondo lokugqibela ke eliphaya lona ke KwaZulu Natal kwindawo ezininzi ke zikwimpuma kwalaphondo phaya koRichards Bay kwasekuseni napha kwintshona futhi Ladysmith kuyabanda ngomso ngo7 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshele myoli kamnandi mawethu.